Manipur da thokliba chahi ani helaba irang asigi waroishin puraknanaba hotnabada BJP ki center ki luchingba singna lawriba thaudang asibu pendaba fongdokladuna Kakching Khunau Municipal Council gi Ward number 7 gi Councillor oiriba Angom Bimol Chan ngasidagi BJP dagi tokre ngasi Kakching Khunau da laiba Councillor A Bimol Chan gi mayumda pangthokpa paumi singa unaba amada Bimol Chan na haikibada Kuki narco terrorist singna chatharakliba chahi ani helaba irangna lamdam asigi micham kaya gi punsi loikre kaya amana mimanaba ngamdana soinaiduna leiri aduga miyoi lising kaya gi mayum makai maina tumna thadokkhibadagi lanjen aduna leiri khotlai matik chana paiba kuki singna chatharakliba lan asi nasan BJP gi luchingba singna ngasi fawba thamoi sengna waroishin puraknanaba hotnadri maru oina Lan asibu numitara mangani gi manungda loishan gani haina lauramba Union Home Minister Amit Saha masamakti gi hauraga leiriba BJP gi luchingba singna Manipuri miyambu mi oina ude Prime Minister Narendra Modi su chahi ani helaba lan asida nongma fawba state aste laktuna awabatar miyam gi khanduna lan asi loishna na hotnadri asumna BJP gi center gi luchingba singna lamdam asigi miyambu thawoi usittaba amadi miyam gi awaba masak khangbidaba matau asibu yaningdaba phongdokpa oina ngasidagi mahakna BJP dagi toknanaba firep asi laurakpani haiki BJP Manipur Pradesh ki luchingba amadi Karmi khudingmak nasu center gi thawong asi yaningdaba phongdoktuna BJP dagi mass resignation tawbagi tangai fadaba leire haiki asi haibanu asi dagi BJP party dagi sana resign tawjare karigi damak aina BJP dagi resign tawino hairagadi Manipur dagi sahi ani hena asukwana leiriba phibam asida center gi leader singa Manipur da yengiba phibam asi yengorganda Manipur da leiba praja mipum hiromi singse madu phangna mutkiba yabagi singdagi achauba malakadagi BJP party sidagi sana resign tawjabani Manipur da hiromi kanau phanabada tandu laita government ama leino phanabada BJP have party dagi kothadna anuba Manipur kanba yaba party ama sem darkar lei haina hi miyam phangla pulok chate